Neli osomar atum ahok angkangsi kedobom pu karjulong helo. Neli ning kerong nai along. Lapen apor ning kerong chot ason than ta avelo pusi. Kethom ajon pilosi Bible pen itum aphan thandak lapen paklang tha. Pusi ili ke arnam osomar. Arnam osomar pulo tangte ahok atovar kedo kethak ke kapachot. Lahelo arnam alangsa. Apotsi ili ke arnam osomar pusi pirthe le do tame pirthe asong ke nangtum kechiplang dun nangji. Apotsi Roman adap 12, 2 lo si tokdam. Nangtum ke pirthe le dodun sita, pirthe aso ke nangtum kechiplang re. Nangtum aning kimi lapen nangtum ning chikaran pusi. Hala Bible pensi itum aphan kethan pen. Apotsi pirthe pulo tangte monit atum kecho kejun kadokave kangri karong pusi lake pirthe aso. Lasi lapuson abang ke nangliphan pen neliphan Bible pen ke itum cheplang dunde. Lapen chepeprek dun nangji. Lake Bible pensi itum aphan than pemelo. Lapen Bible lasonsi ketok. 1 Thessalonica 4:17 lo dak hadak itum ketok thalong. Nangtum aphan nangkepha, nangtum aphan kangvai ke kangthirthe ot pen kedo kali. Ne kangthir aso thatha si nangtum ta kachepangthir-et apotsi ne nangtum aphan nangpha pusi Bible pensi itum aphan than. Ako Bible ingpu tangte itum ketok thalong. 1 Pitor 1:15, 16 ta itum ketok thalong. Nangtum aphan nangkepha arnam ke ingthir-et apotsi klem aling nangtum klem aling si chepangthir-et nangji. Ne ingthir apotsi nangtum ta chepangthir-et nangji pusi Bible pensi itum aphan than. 1 Pitor 1:15, 16 si tokdam. Lake Bible pensi itum aphan kethan pemelo. Ako Bible lang tu itum chok. 2 Korinth 6:17, 18 tok dak ketok. Nangtum halatum angbong pen bara chepapredun. Kangthirthe ma nangtum thangta paphuri pusi Bible pensi itum aphan than peme. Lake Bible si pudamlo. Lapen Bible ingpu tangte sinang itum arnam osomar laphan kekroi atum si kosonsi itum kachepindeng nangji. Kosonsi itum kedo than nangji. Matthew ane 6:33 ta itum ketok thalong. Hadak lasonsi ketok. Haladak lasonsi itum aphan Bible pensi itum aphan than peme. Aphrangsi ke arnam arat lapen arnam aning hala ri patpang dam. La kadokave ne nangtum aphan nangpidetji pusi Bible pensi itum aphan than peme. Pusi nangli lapen neli aphrangsi ke arnam aning kehang lapen arnam aning kedo akam si itum ri patpang nangji. Lapen nangtum aning hang aling atum ne nangpidetji pusi Bible pensi itum aphan than peme. Lapen ako Bible ingpu tangte itum ketok thalong. Sarlamthe ane pi 22:4 along ta itum ketok thalong. Hemphu aphan kroinon, chepabiheknon, keplang kephi man pen chethe dingnon pu. Lake Bible si tang. Jisu aphan itum kroi peme, chiki peme lo pute son thom nangpidetji. Lumbom aphan keplang, lumbom hini man, lapen chethe son thom itum aphan nangpidetji lake kekroi atum aphan alam kechak lapuson. Ako Bible ingpu lang itum ketok thalong. Kethan nangpi orang ke isi lo. Pini ne nangtum aphan nangpi hukum kroithe pulo tangte akhei kaprek apar ne nangtum aphan nangpathengpo pusi Bible pensi itum than pemelo. Lake Bible si daklo. Ako Bible lang tu sedang John 15:4 along ketok. Nangtum ta ne along kedonong, ne ta nangtum aso. Arong pen cherap athim ke methang arong ke athe chepathe. Laso thotsi nangtum ta ne pen cherap athim ke athe pathe. Apotsi nangli lapen neli kai sitame arnam pen cherap athim ke. Hala arong le, amethang le athe chepathedun kepaphathe pasang le. Arong ba arong pen cherap si apor pen pathedunlo, lapen apor pen paphatlo. Thik lason thakthak nangli lapen neli arnam pensi itum cherap peme nangji, arong pen arong cherap phe lason thaksi nangli lapen arnam pen cherap peme nangji. Lapen John 15:5 along ta itum ketok thalong. Nangtum keplang tame, nangtum kedam tame, ne pen pe te nangtum thang thang the pen pe pusi Bible pensi itum than pemelo, lapen Bible si dak. Lapen arnam aphan kroithip lapen chikithip arjapthip Bible lapusonsi itum aphan anu itum aphan Bible pen ketok kijume langdam sena. Birta Kimi ajon 15:7. Nangtum ne pen cherap pen po. Pen nangtum aning arlo, ne lam hai hai dobom pulo tangte, nangtum aning kehang aling hang tame, ne nangtum aphan nangpidetji pusi Bible pensi itum than peme. An kijume Bible pen itum kejak. Lapen Bible ako langdam sena. Lun 37:4 along ta tokdak. Hemphu along ning cheparonnon, nangning kari ason ong nangpaplengpo. Lake Bible si Arnam pensi itum ning cheparong nangji. Pen nangning keso nangpaplengpo. Lake Bible pensi itum than. Melo Bible si pudam. Matthew anapi 21, lapen 22 along note ketok salo. Nangtum kekroi pen ardom lote, nangtum kehang aling ta longji. Kekroi atum aphan kardom akekroi pensi ardom nangji. Lake neli le pu alam kali, Bible si pudam. Akekroi pen ardom lote langdam sinang. James anapi 5 ketok 9 pen akelong si tok tap. Elia. Elia Arnam kardom. Labangso pirthe meletu aningkan tang per aning pechire pasi. Alang kardom ke labangso pirthe thak arve pajang dire pasi Arnam domlo, arve kelang jang jete. Lapen aphi abangke monit atum virut pu chinisi, aphi abang arve pajang pasi ako domlo, kardom tangte la arve nangjang-etlo. Tat Elia kardom Arnam thak, itum kardom Arnam thak, nangdam nangthak kere. Lasi kekroi atum aphan Arnam kardom kethak ko aproman ke lahelo. Lasi pima Elia koson monit, kecho, kejun, kedo, kethak, kachingthang, sob isi melo. Ajon keding, ajon kethik isi melo. Pere chingthang isi melo. Oper mang the, pen karjong mang the, sob isi melo. Pe Elia kopisi kecham atum isi melo. Si Elia kekroi Arnam kardom Arnam thak si itum kekroi tame, Elia ta kroilo, itum kekroi Arnam kardom ke itum nangthak meji. Itum kardom setame Arnam thak meji aproman abangke Bible si